Joshua bung 3. Israel mipite'n Jordan kan uh. Huan Joshua zingkhangin a thou a, Israel suan tengteng toh Shittim apan a kisuan ua, Jordan lui a tung uhi. A galkah ma un hiaiah a giak uhi. Huan hichi ahong hi a, ni thum nungin heutute'n giahphual a va tawn vialvial uhi. Toupa na Pathian uh thukhun bawm leh siampute Levi chite'n a zawn uh na muh chiang un, na omna ua kipan kisuan unla, na zui ding uh ahi. Himahleh nou toh a kal tehna tong 20 val ahi ding ahi. Naih kei unla, huchiin na paina ding lampi na thei thei ding uhi. Hiai lampi lah tuma lamin na tawn ngal kei ua, chiin mipite thu a pia hi. Joshua in mipite kiangah, Kihihsiangthou un, zingchianga Toupa na lak ua thillamdang mahmah hih ding ahi, a chi hi. Joshua in siampute kiangah, Thukhun bawm zawng unla, mipite maah galkah un, a chi hi. Huchiin thukhun bawm a zawng ua, mipite maah a paita uhi. Joshua kiangah Toupa thu. Toupan Joshua kiangah, Mosi kianga ka om bangin na kiangah ka om ding chih a theih theihna ding un, tuniin Israel tengteng mitmuhin ka hon pahtawi pan ding hi. Thukhun bawm zawng siampute Jordan lui geia na tun chiang un, Jordan luiah ding den un, chiin thu piain, a chi hi. Mipite kiangah Joshua thu. Joshua in Israel suante kiangah, Hongpai unla, Toupa na Pathian uh thu hong ngaikhia un, a chi hi. Joshua in, Hiai na Pathian hing na lak uah a om a, na ma uah Kanante, Hitte, Hivte, Perizte, Girgaste, Amorte leh Jebuste a delhkhe ngeingei ding hi. Ngai un, leitung pumpi Toupa thukhun bawmin na ma uah Jordan lui a kan hi. Israel namte laka mi 12 nam chih sikin mi khat zel telkhia un. Huan hichi ahi dinga, Toupa leitung pumpi Toupa bawm zawng siampute khepek Jordan tuia a kingak takin, saklam apan Jordan tui hong luangte a kitat dia, a hong kiching venvon ding, a chi hi. Jordan lui kanna. Huan hichi ahong hi a, mipite Jordan lui kan dia a puanin ua kipan a pawt lai un, mipite maah thukhun bawm zawng siampute a pai uhi. Bawm zawngte Jordan lui a va tung ua, bawm zawng siampute khein tui gei a sikta hi. Buh lak sung teng Jordan lui a kuang tengteng ah tui a let gige hi. Saklam apan tuipi luang lai a khawlta a, gamla kuam takah Jerathan gam chinah Adam a hong kiching hi. Arabah tui chi tuipi lamah a luang suk lai a kitat gige a, huchiin Jeriko khozawn takah mipite a galkah ta uhi. Jordan luiah Toupa thukhun bawm zawng siampute leihulah a ding uhi. Mipi tengteng Jordan lui a galkah vek uhi.